večeras nešte čut ništa lijepo. Kad ja kažem Bruda, vi recite jebo Pepo. Bruda, Bruda, ispale mu oči pa sam ga jebo slijepog. Tužno je gledat kako ovaj frajer izgleda. Brudara je alfa, ljubomora ga izjeda. I realnost je čista da betlam s debilom, što kad padne s 5 grama priča da je pao s kilom. Ovaj battle treba završiti što prije. Bruda nije pitao tatu dok kad ostat smije. Znamo da radi salama i sve si takvo steklo. I Šabeta je rekao da si ga ti šmeko. Albumu je smiješan, čuj sila moć. Bolje da se zove na vratnik ne smijem doć. Male švrakim dolce postrojavam že stigne. Mašete se gradom kad mene nea il den. Odličan battle, odličan pravi gradski derbi. Idemo da vidimo šta kaže žiri. Hoćemo još! Hoćemo još! Rješeno je, idemo sa drugom rundom, mili moji. Pepi, sada ti ideš prvi. Garanti mili, potplatio si žiri. Iz njihovi pakaša tvoja pertla viri. Papa kišlakinog nosi bubrek s pijace. Hajmo sada raja debilu Brudi smijat se. Bruda, brudara, jebo sam te a. Sjećaš se mangupe, pucnev je ko čička. Pepi tad je ranjen, ti si pobjego ko pička. Belajko čička, kad si već spomenuo sam si sebe ranio. Jer ne znaš rukovat s keverom, a Bruda nikad nije od Belaja bježao, a ti to ne moš znat. Jer si na podu ležao, previjali teba, umivali te vodom. Bruda je Ferrari, gdje sto pošao sa tom Škodom. Ni počela ti nije, već gotova karijera. Kad budeš ti još zovi da ti izdresiram kjera. Debilu! Odlično, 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 mili moji, fenomentastično. Idemo opet do žirija.